Nkhondo, Nkhondo, Nkhondo kupemphela. Nkhondo, Nkhondo inu, Nkhondo kupemphela. Kupemphela Nkhondo, Nkhondo, Nkhondo kupemphela. Kupemphela Nkhondo, Nkhondo, Nkhondo kupemphela. Nkhondo, Nkhondo, Nkhondo kupemphela. Nkhondo inu, Nkhondo kupemphela. Kupemphela Nkhondo, Nkhondo kupemphela. Kupemphela Nkhondo inu, Nkhondo kupemphela. Ndikulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer lero pa May 8, 2023 sabutopiki Nkhondo ndi Anatsi. Believer tinasowa na masiku awiri awa nali alaundi Bangula boma la Nsanje. Ndinako kutsimikizika mtima kuti kona imene ana Mulungu ntchito yagwirika enditapambana tagonjetsa. Wiki ino fire mthekerani kumunsi uko pafupi ni mtsinje uja waluwo kuchizaka. Amene muli kuthekerani kumakwasa mtholomu tikumane kumeneko. Ana Mulungu sabata yatha tinalowa ife mchipinda chapamwamba. Nthawi imene Yesu ali ndi ophunzira akuphunzitsa ana ake apa mtima. Nthawi okondedwa omvera asanagwidwe asanakhomeredwe padali nthawi yapadera yotsazikana. Padali nthawi yapadera yowaphunzitsa. Padali nthawi yapadera yowakonzekeretsa kuwadziwisa chimene akufuna kumane nacho mtsogolomu. Adarenga nkuwayika mapaderadera. Panalibe munthu wamba koma ophunzira mchipinda chapamwamba. Ndeni manena sabata yatha kuti nkhani yayikulu imene tikukambirana mchipinda umumu makamaka tunena ndinu mabelieva ana Mulungu. Pali message apa: tikhale bwanji ngati ana Mulungu, tikhale bwanji ngati maintercessor, tikhale bwanji onga zima yachigwirizano, tiyende bwanji pontumikira Mulungu. Kodi tikumana nchani pontumikira Mulungu? Sinkaka ndi bread yekha ayi, pena tidzikumana nazo zopweteka zowawa ngati ana Mulungu. Yesu ali mchipinda. Ndela sono yoyamba adauza kuti mudzichepesa, mudzikhala odzichepesa. Marukuruku kumayenda kuchita kuswapo ika mikono nsanawu kuchola nsanawu ati mamuvu amene mtumiki. Iyayi, dzichepeseni. Osafuna kuti dzina lanu litchuke kwambiri kuposa la Yesu. Ayi, dzichepeseni. Yesu adatsuka adasambitsa mapazi a ophunzira. Ntchito imene akadayichita Apolo, ntchito imene imachita munthu onyozeka adachita ndi olemekezeka. Believer kuphazi kumaponda dzinthu. Fumbi la mapazi, fumbi. Anzathu ajakale lija panalibe mapointi amene tikuvala lerowa. Mapazi onsewo nali fumbi yokhayokha. Fumbi yokhayokha. Lero bora tikavala nsapato kuvala soksi zake ndi kuti fumbi kumathera nsapato ija. Anzathu amayendera ndi tunkhwayira shango yeniyeni kunapatapata sandasi yobola. Believer mapazi anzathu aja dali fumbi. Ndiye Yesu adakuntha mapazi aja fumbi. Mukudziwa kuti fumbi mapereka dzimfine. Kukuntha fumbi ja sadatana sadayambe kuatsuka. Fumbi ja yonse nkumabwera ku nkhope kwa Yesu. Pukutani, asambitseni. Ankabwera mmodzi asambitseni. Adamaliza onse
Neba maberokosa kuti ineyo ndachita izi amene ndili mphunzitsi komanso mbuye wanu inunso mukachite zimenezi. Ndilesoni ngati mukufuna kukhala ophunzira anga kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo, dzichepeseni. Ngati mufuna kuti anthu kudziko kuno akuzindikireni kuti inudi ndinu ana a Yawe, dzichepeseni. Petro kudzikuza ayi, iwe Yakobo kudzikuza achina Yohani marukuruku ayi, dzichepeseni. Tsukani, musambisane mapazi, muthandizane, mudzikhala odzichepesa pakati panu, osati kumakula mtima. Ine ndiye wotsogolayo, ine ndiye namba 1 yo, ine ndiye basi ndaposa onse. Mwaposa onse pacha. Mukamanena kuti namba 1 ndine, namba 1 ndine, otsogola ndine, oyamba ndine, ndinu oyamba pakulapa, oyamba pakubadwa, oyamba pakutembenuka mtima, oyamba pa udindo, ukulu wake ncha. Pamaso pa Mulungu tonse ofana, pamaso pa Mulungu tidzichepese, pamaso pa Mulungu matukutuku tamverani, onse odzikuza Mulungu amaphesa. Biliva maso angawa ndaona anthu amarukuruku, anthu okudzimva Mulungu adaphesa. Dzichepese, sambisanani mapazi, tamagwirizanani, tamathandizanani, tamasenzesanani zothodwesa. Dzichepeseni, musamanyozena. Amene ajango saphunzira koma ndidaphunzira ndine, amene ajango sazindikira koma uzindikira ndine, ampingo umene jango panda tsogolo koma wathu ngwa tsogolo, ampingo umene chasukupita kumwamba koma wathu upita kumwamba. Kulibe mpingo umene ukupita kumwamba, kulibe. Amene upita kumwamba ndi amene alandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi. Kama pemphera kuti koma ngati alandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi, wa paradizo watheka. Tidzichepese mama, tidzichepese akwaya, tidzichepese. Mumayimba bwino zikomo, dzichepeseni. Musamanyoza anzanu ndi kuyimbako. Mumalalika bwino kumwamba kulandira ulemu, dzichepeseni. Musamanyoza ena ndi kulalika kwanu. Mulungu amakugwirisani ntchito ya machiritso, dzichepeseni. Osati marukuruku chifukwa wina achira, ayi, muli mchuma, dzichepeseni. Osati chinsana pa chifukwa cha chumacho, ayi, Mulungu amaphesa odzikuza, Mulungu amachepesa odzikuza. Yesu akuti zimene ndachitadzi inu muchitenso chimodzimodzi, muchite chimodzimodzi. Tiwerenge chapter number 13. Verse number 21. Subtopic: Nkhondo ndi Anatsi. Verse number 21. Bible nena kuti Yesu aneneratu kuti Yudasi adzampereka. Omvera, nkhani Yesu adainena mchipinda, sadainene kubwalo. Nkhani Yesu sadainene kuukwati, ayi, akadasokoneza ukwati. Sadainene nkhani Yesu ku Betaniya, ayi, padali pa maliro. Adainena nkhani iyi pa ophunzira ali mchipinda chapamwamba kuti auchita uneneraru kuri pakati panu pa mmodzi adzandipereka. Subtopic: Biliva, nkhondo ndi Anatsi. Sizimachokera kutali, dzira laundi. Tiwerenge limodzi. Verse number 21. Yesu mene adanena izi adafurika mu mzimu nachita umboni kuti mmodzi, nachita umboni nati, indetu ndinena ndi inu kuti mmodzi wa inu adzandipereka ine. Akuphunzira anali kupenyana wina ndi nzache ndi kusinkhasinkha kuti anena zayani. Koma mmodzi wa ophunzira
ache amene Yesu adankonda kwambiri anali kuntsamira pa chifuwa cha Yesu pamenepo Simoni Petro anamkodola nanena za iye. Iye potsamira pomwepo pa chifuwa cha Yesu ananena ndi iye, Ambuye ndiyani? Verse number 26. Ndipo Yesu anayankha, ndiyeyu amene ine ndidzamsunsira nthongo ndi kumpasa. Pamenepo mene anasunsa nthongo anayitenga nayipatsa Yudasi mwana wa Simoni Iskarioti. Ndipo pambuyo pa nthongoyo Satana analowa mwa iye. Pamenepo Yesu ananena naye, chimene uchita chita msanga. Koma palibe mmodzi wa iwo akuseyamako anadziwa chimene anafuna poti arere naye, pakuti popeza Yudasi anali nalo thumba, ena anali kuyesa kuti Yesu ananena kwa iye, gula chimene zilisowa pa phwando kapena kuti apatse kanthu kwa aumphawi. Pamenepo iye mene adalandira nthongo anatuluka pomwepo, koma kunali usiku. Tibaketa ima pamenepa. Nkhondo ndi Anatsi. Omvera, mchipinda Yesu waulula kuri mulendo uno kutsogoloku kuli zowawa. Yesu waulula kuri zinthu zifika pothina kwambiri. Lero tili mchipinda muno, lero tikuphunzira, lero dzikuyenda, lero tikumwetulira, koma mawa zinthu zifika poipa pakati pathu. Ndiyakwauza kuti ana anga inu ophunzira tamverani, pakati pa ife pano, pakati panupa mmodzi adzandipereka ine m'manja mwa achifamba. Ndiyakuti ophunziraja adayamba kuyang'anisana nambafunsana, kodi akunena za ndani? Ndine kapena ni nzangayi? Adayamba yang'anisana, ndi ndani pakati pathu pano? Biliva palibe amene adali nacho chidziwiso choti mwina akhoza khala uyu amene ankadziwa zimenezi ndi Yesuyo. Paja musayiwale, ndani amene amadziwa za pansi pa mtima ndi Yesu. Chinsinsi chonse mukhoza kubisirana, koma simungambisire Yesu. Mundimvaka? Mukhoza kukonza chiwembu cha akazanu, Yesu amadziwa. Pali zinsinsi zimene zilipo m'manyumbamo, Yesu amazidziwa. Pali zinsinsi m'mafellowship, Yesu amazidziwa. Pali zinsinsi pa anthu okondana, Yesu amazidziwa. Kuti chikondi ichi chipali pada, Yesu amadziwa zonse. Biliva, Yesu amadziwa kuti Yudasi chiwanda chimulowa. Yesu amadziwa kuti Yudasi ndamene afuna mpereke. Yesu amadziwa, koma amayenda naye, amadya naye, amasangalala naye. Yesu amadziwa kuti akulu yawawa ngakhale ndayenda nawo 3 years ndi half, koma mkati mwa awawa kuponda mulibe mumu. Ndi malemba anena kuti Yesu atanena nkhani imeneyi padali kusinkha. Ndi buku la Yohana akunena kuti panali wophunzira wina amene Yesu ankamkonda kwambiri. Ndi amika Ambuye kuti ndidamulula amene. Mukamamva m'buku mukuti Yesu wophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri, olemba buku ndi amene akudzika pamenepo. Ophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri akodi ndi buku la Yohane akunena za Yohane mwana wa Zebedayo amene adatsamira pa chifuwa pa Khristu. Simoni Petro adazunguzika ndi mawu amenewa. Simoni Petro zidampereka kwambiri ndi mawu amenewa. Kenako akumuuza Yohane amene ali pa chifuwa pa Khristu, kodi akunena ndani? Yohane mfunse, pakati pathu pano ndani?
mudziwa akadadziwa Petro munthu amene akadanchola khofi akadanchosa mchipinda muti akulu tachokani mukuoneka kuti ndinu fiti cho pitani panja simutithandiza taenda nanu nthawi yonse maganizo anu ndapanda chonchi tiye akadankanga ne Petro akumfunsa Yohani mfunse ndi ndani pakati pathu pano ni ndani ndi Mateyu ndi Andreya ndi Filipo ndani pakati pathu pano ndine kapena ndani ndi Yakobo pakati pathu pano ndani ndiye Yohani akumfunsa Ambuye Yesu ali pachifuwa ophunzira amene Yesu ankankonda kwambiri akumfunsa Ambuye ndi ndani pakati pathu pano sitikuona mbewu yogalukira pakati pathu pano sitikuona mbewu yoyipa ndani pakati pathu pano ndani ndiye Yesu akuyankhana kuti amene ndidzampase nthongo ndisunsa nthongo ndipo pakati panu pamene ndingampase nthongoyo chigawenga ndi chimenechi amene ndingasunse umu ndikumpasa iyeyo nthongoyo iye ndikudya nthongo imeneyo amene ndamene njerekezi mishoni yonse ili m'manja mwake pompo Ambuye Yesu adatenga nthongo ija ndikusunsadi ndikumpasa Yudasi koma adamuza kuti akumpasa nthongo ija Yudasi chimene ukufuna kuchita nsanga oh haleluya Yudasi kulandira nthongo ija atangolandira nthongo ija kadayimeza kutafuna kumaliza kungomaliza maso adafira kungomaliza mtima wake udasintha babona kuti adadzuka kudzuka pakati pawo udali usiku mantha osampeza Pilifa akafuna kukugwiritsa ntchito jabu mantha sumakhala nawo kudziko kuno anthu amayenda mtunda wautali okha dzwanda dziko atsogolera chinzimu cha chiwembu chikakulowa umakhoza kukhala pa nyumba pa munthu wina nthawi yayitali kumangodikira kuti uchite chiwembu uchite choyipa chidamulowa arangorenga nthongo zoyipa maganizo upandu maganizo akupha maganizo oyipa zidamulowa Pilifa Yudasi sakuonanso kufunikira kukhala ndi Petro Yudasi sakuonanso kufunikira kukhala limodzi ndi Yesu maganizo mwake muli Ayuda ajasilikali woyipa ofuna kupha Yesu maganizo mwake muli Afarisi maganizo mwake muli kashi maganizo mwake muli dola maganizo mwake muli dzachitukuko maganizo mwake muli kulemera ndi mtakati ameneyi ndilemera naye ndikafotokozera Afarisi Asaduki alembi ansembe kuti ndi uyu ndimpereka ndi mtakata amene ndinkulisa basi zidalowa ziwanda zoyipa mwa Yudasi zidalowa zimizimu zoyipa mwa Yudasi sadakhalenso ndi Filipo sadayanjanenso ndi Yohani sadakhalenso ndi Mafyuzi pompo adachoka pa gulu ya anthu oyera mtima pompo adapanduka pa gulu ya anthu opembedzera Pilifa tamvera chikamulowa wina amachoka pa intercessor amachoka pa utumiki amachoka pa ugwirizano wa azimayi amachoka pa fellowship amachoka njerekezi akakhala emishoni yoyipa ndikunena ndiyena kudandaula nzathu achoka pano koma anyamuka usiku achoka usiku amachoka amadzisiya Yudasi adadzisiya haleluya ndiyakuti ophunzira aja sanadziwe amaganiza kuti akumuza Yudasi kuti ukagule zinthu zimene zasowa pa phwando pano eti kulingana kwa amaganiza kuti mwina antuma kuti zina zake zashora pita ukagule chifukwa Yesu anati zimene ufuna kuchita chita nsanga adangommasula choncho akulu chita ndi mansanga mishoni yane pompo dzuka lendo
ndachina Petro ena chosadziwa kuti nkhani ndi mafunsa kuti ni ndani ndi amenocha ayi ena nkuganiza kuti mwina antuma kuti agawire osauka kanthu. Bwana Yudasi atuluka mchipinda ndiye kuti mchipindamo masala ochepa 12 aja mmodzi palibe. Phunziro limene adayilandira ndi imodzi yokha. Pamene Yesu adaphunzitsa zodzichepesa adalipompo. Pamene adachepesidwa mapazi Yudasinso adanchepa mapazi. Zonse zimene Yudasi adaona palero palibe chimene Yudasi akuyendamo. Tainani manena pano mzimu wa Yudasi umazunza kwambiri. Umazunza. Umakhoza kukhala naye limodzi ngati chonchi koma salipompo Yudasi. Nkuti mkulu uyu mmutu mwake muli chuma ndalama ndilemere suja amene tampeza kudandaula kuti ndalama zonsezi bwanji tikadagulira anthu osauka osati kupukuta apapena kuti kudzodza mapazi a Yesu. Adalibe ntchito ndi Yesu. Munthu akuntumikira Yesu Yudasi zinkampereka. Yudasi sadali kumkonda kwenikweni Khristu. Yudasi chimene ankakonda kwambiri ni ndalama. Maso a Yudasi adali pa ndalama. Mtima wace adalumikizika ku ndalama. Ende anthu amene amazikonda ndalama kwambiri amagwanazo. Ndimati ndinene biliva tamvera. Tigwiritse ntchito ndalama koma tisayikonde kuposa Mulungu. Endi Bible yanu yonseyo ngati Mulungu adadziyerekeza sadadziyerekeza ndi Satana. Ndilisekhalere pamenepo. Satana ni Mulungu samayerekezana. Satana ni mwana kwambiri. Koma Mulungu adanena kuti munthu sungakhale ndi ambuye awiri. Ne Bible inena kuti Satana kuti ambuye awiri osatana ndi Mulungu. Ayi. Akuti simungapembedza ambuye awiri Mulungu ndi ndalama. Mundimva mwana Mulungu. Ndalama imanchosa mtu pamaso pa Mulungu. Ndalama ngati sasamala nayo maubale amatha. Ndalama imapangisa wina kugalukira. Ndalama ndikuti ndalama anthu amaphana nazo. Ndalama anthu akubayana nazo ndalama maukwati akutha ni ndalama. Ndalama pachibale sakuyenderana. Ndikuti ndalama imapangisa anthu kuchoka pamaso pa Mulungu, kuchoka pa intercession ndalama anthu ambiri agwanayo ndalama. Ena mudzapeza zikhwimira ndalama kufuna kutchuka kwambiri. Samala ndi ndalama. Uyisamale ndalama. Isamachite kukutsogolera koma udzitsogolera ndalama. Udziuza kuti iwe landi, paundi, dola iwe nditsatire ine ose ndikutsate. Ambiri ndi akapolo a ndalama. Amapita kulikonse kumene ndalama ikufuna. Bible nena kuti sitingapembedza ambuye awiri ndalama ndi Mulungu. Ndi ukamba ndi wina akungotsata ndalama. Moti ndalama zintsate iyeyo akutsata ndalama. Zotsatira zake ndalama zamfikisa kumanda. Wina ndi kulankhula pano ndalama zandiwazika. Wina ndi pano ndalama zampengesa misala. Wina pano ndalama zanthesera utumiki. Wina pano ndalama chiwanda cha mulowa ndalama. Chinzimu cha Yudasi tikukambirana kupempherani nkhondo. Tikamayona paseji adani sakuchokera kunja. Adani adali alaundi. Biliva limafandu kuse kuti njelekeza makhoza kugwirisa ntchito anthu amene akuyandikira. Samala kwambiri. Ndimafuna ndineneso ndinu amene mwayandikira odzozedwa. Musamale chifukwa chabwe akhoza kugwirisani ntchito. Nkhondo ndi Anatsi. Ena amene akudusa muzopweteka lero sikuti dzuchokera kutali. Ayi. Ndi ukamba kuti ena biliva dzindimvesa ndikamalankhula. Ndikuti ena mwayiwo amene akudusa munyengo zopweteka zowawa zidabwera ndi Anatsi sizidachokera kutali. Ena wa inde zidachokera nkhondo dzikwa ena. Koma ndikukamba ndi ena nkhondo zawo zikuchokera mwa Anatsi yawo. Anzawo apa mtima adaonongera mbiri. Ndikukamba ndi wina minister acheda athadaithesa nda Anatsi. Ma best friend yake adamuipisira mbiri. Ndikukamba ndi wina business idaonongeka adaononga nda anthu oyandikira. Biliva ukamayandikana ndi anthu amene alibe Mulungu amadza kuonongera mmawa.
anthu amene umaenda nawo, anthu amene umatsagana nawo, anthu amene umatenga kuti awanga pa mtima paine, ngati alibe mulungu amenewo adzakuonongera zinthu mmawa. Ndi Anatsi Nkhondo. Believer ndi Anatsi Nkhondo. Amene amadzakumvetsa kuwawa mmawa ndi anthu amene wathandiza. Ndi Anatsi Nkhondo. Amene mmawa amadzakumvetsa kuwawa, amene umadzalira nawo mmawa amakhala ena kukuzungulira, and zimachitika zimene zichifukwa chana kuti simpo iwo aja chiwanda kwalowa ngati sasamalitsa. Tili madza na Mulungu wina akulira pano adali pa ntchito abwino kwambiri, koma mnzache weniweni amene adachita kumuyitana m'bale tabwera pali malo, bwera kuno ku South Africa kumpangira passport china chonse tabwera, m'bale khala apa. Atangokhala chaka chimodzi adamba kumuza mzungu mabodza anzake, bwana munthu amene pano walemera amakusololelani pano dzonera za mmururu, mpaka na nzake amene adamuyitanitsa uja ndi mzungu gwede mpaka na ntchito idatha atsalapo ndiyeyo. Ndi Anatsi Nkhondo. Sindikunena anthu onse koma ena mundivomereza busa mukulankhula ndi ine. Munthu amene ndidayima naye ndi amene akundiononga, munthu amene ndidamthandiza ndi amene akundiononga. Ena anthu amene mudalipira school fees pano ndi amene akukumvetsani kuwawa lerolo. Ena amene mudatha kuwathandiza kwachosa mudzibwera mtawuni pano omweyo ndi amene sakugonana ndi akazanu adakuthesani banja, pano mkazanu adamtenga ndiye. Ndi Anatsi Nkhondo. Ndi Anatsi Nkhondo. Ndi ukamba dzoti Nkhondo ndi Anatsi. Believer ni mafuna ndinene, sikuti musowo yanjana naye, ayi yanjanani naoni. Mwapempherere Anatsi anu, mwapempherere amene mumaenda nawo, mwapempherere amene ali cross kwambiri ndinu kuti chiwanda chisalowe onga cha Yudasi. Ndicho linga chakuti asaononge tsogolo lanu. Koma dziko langa ndadzadza ndi anthu amene akudandaula, anthu amene adayima nawo, amene adathandiza, pano adasanduka zibandubandu. Haleluya. Ndikunena ndi angada kunivomereza abusa mukulankhula ndi ine. Banja langa lidata. Nzanga tabwera nzanga udzakhale pano, ukamasakasaka ntchito oli pano, ine kunsiya pa nyumba, ine nkumapita ku ntchito, amunanga nkumazemba nkumambagona naye. Nzanga weniweni ndi Anatsi. Ndi Anatsi. Ndimati ndilizakhalere ana Mulungu tamverani, anthu amene amapanga liyoliyo pa inu, amene aja Satana akhoza kugwirisa ntchito kudzamba kukunyozani. Ajamari liyo amene wa bwana njerekeza madzagwirisa ntchito iwowa nkudzanena zofoka zanu nkudzaononga chilichonse pa inu. Tili modzi na Mulungu. Ndi Anatsi. Ndipo akamanene waja dziko imalandira nsanga, akamati mkulu amene uja ngofoka kwambiri, mkulu amene uja mphanganza kwambiri, mkulu amene uja mwa iye mulibe utumiki, mkulu amene uja sangathandize, mkulu amene uja koma ine believer tamvera amachigawa chipembedzo. Kaya ndi chipani amachigawa ndi Anatsi. Munthu amene ankankonda kwambiri angalukira. Zotsatira zake chipani chinacho chimafa. Zotsatira zake mpingo umafa. Ndi ukamba ndi mtumiki wina mpingo watha, Madonna adasiya kunthandiza bwanji. Anatsi adampekera, adamtumizira ripoti yabodza. Zotsatira zake azungu adasiya kunthandiza, pano zinthu zasokonekera tamvera. Ndi Anatsi Nkhondo. Pempherera amene umayandikana nawo kuti mzimu woyipa usalowe. Zimandikhudza ndi Yudasi mpaka nakugulisa Yesu. Yudasi mpaka na chiwembu nkuchitira Yesu. Yudasi wophunzira wa Yesu, adaenda ndi Yesu zaka zitatu ndi theka, mawiki ambiri akuyenda ndi Yesu, over 42 weeks akuyenda ndi Yesu. Miezi 42 akuyenda ndi Yesu, koma usasintha mtima wache nga chinzimu chache umagwa.
ndikumapeka nkhani zoyipa. Haleluya. Ndibwereze zinazi zikuchokera mwa Anatsi. Zikuchokera mwa Anatsi. Ndinzanga ndinthandize bizinesi mudzamvota kugalukira afuna imenso mbali imene zochokera mwa Anatsi. Tisamale ndi Anatsi, tiapempherere Anatsi, tiyanjane nawo, tiapemphere kuti chiwanda chisalowe. Yudasi wophunzira wa Yesu ndi amene adampereka Yesuyo, amene ali pafupi ndi Yesu ndi amene chiwanda chidamulowa. Bwanji tisiyane pamene pamawa tipitirize nkhani. Samalani nkhondo ndi Anatsi. Atate, tili mdziko tilibe chidziwiso. Anthu amene tikudya nawo, anthu amene tikuyenda nawo, anthu amene timahaga, anthu amene tikutumikira nawo, sitikudziwa mitima yawo, sitikudziwa ubale wawo wenewene ndi inu. Pemphero langa Yehova, thandizeni kuti nkhondo zathu zizichokera kutali, zikamachoka pakati pathu mzowawa, zimapha utumiki dzapakati, zimaononga tsogolo dzapakati, zimaononga zonse dzapakati. Ambuye ndikupemphera m'dzina la Yesu. Otiyandikira akhale abwenzi, otiyandikira dzithandizana nafe, otiyandikira dzilipanga support, otiyandikira dzilipempherera, otiyandikira Yehova adzithandiza tipitebe chitsogolo m'dzina la Yesu. Amen and amen.